Олоҥхо тыйаатырын уонна Үөһээ Бүлүү улууһун Ийэ тыл общественнай түмсүүтүн көҕүлээһининэн Түгэхтэй алааһыгар саха балаҕаныгар күннүктээх олоҥхо истиитэ буолла. Салгыы Валерия Золотарева сюжетыгар. Олоҥхоһут Никандр Прокопьевич Тимофеев уонна кини уһуйуллааччылара Василина Баланова уонна Яна Нюргусова Үөһээ Бүлүү олохтоохторугар күнүстээх түүн олоҥхолоон дьикти эйгэни билиһиннэрдилэр. Аҕа уон ордуга аҕыс сир курдук симэммит, ох курдук оҥостубут, лаллах курдук таҥныбыт. Василина Баланова турбутунан төрөөбүт дуо бухатыыр олоҥхону түөрт чаастан уһун кэмҥэ толордо. Хайдах курдук куолаһа күүстээҕин, уларыйымтыатын соһуйа иһиттилэр. Бүгүн биһиги уһуйааччыбыт Никандр Прокопьевич Тимофеев сарсыарда өттүтүгэр маастар-кылаас ыыппыта. Бу маастар-кылааһы кини бэйэтин үлэтин, биһигини бу хайдах үөрэтэрин, оҕолор кини уопсайынан оҕолору кытта урут-уруккаттан үлэлиир, оскуола оҕолорун кытта элбэхтик үлэлээбитэ. Онтон бу билигин Олоҥхо театрыгар кэлэн үлэлии сылдьар киһи буолар. Мин аан бастакы бэйэм учууталым, бу олоҥхоҕо уһуйааччым. Онон мин кинитэ уһуотун маннык олоҥхолуу сылдьыам уһуоҕа эбитэ буолуо. Халлаан сырдыгына олоҥхону уонна тойугу сэҥээрэн дьарыктанар үөрэнээччилэр олорон иһиттилэр. Фольклор салаатын учуутала Марианна Хобусарова бэйэтин бөлөҕүн илдьэ кэллэ. Чөмчүүнэ образцовай фольклорнай бөлөҕүн оҕолоро олус үөрэн, көтөн бу сылаас чэйдээх, сандалы остуоллаах тэрээһиҥҥэ кэлэннэр бэйэлэрэ сахалыы куттаах сүрдээх буоланнар бу олус олоҥхолуу олорор дьону сэргээн истэ олороллор. Ата биһи сылбыт-сорукпут нэһилиэнньэҕэ бу маннык олоҥхо былыргылыы хайдах толоруллуохтааҕын көрдөрүөхпүтүн, билиһиннэриэхпитин уонна уһун тыыннаах олоҥхо хайдах буолуохтааҕын ону көрдөрөр сыаллаах этибит. Онон буолан оттон хас билиҥҥи холобур олоҥхо истии олус мөлтөх диэн сыаналыыбыт сөп. Онон буоллаҕына төһө кыалларынан олоҥхоһукка тыын биэрэммит төһө баҕарар, төһө кыалларынан туох баар олоҥхону хаҕыныаҕыттан бүтүөр дылы истэрдии оннук истии эйгэтин киллэрээрибит. Олоҥхоһуттар бэйэлэрэ да уһуннук толорууттан астыннылар, көрөөччүлэр да бириэмэни билбэккэ хараҥа түүҥҥэ диэри атах тэпсэн олорон дуоһуйа иһиттилэр. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.